Hi pawb, Tom Davies yma, Llysgenhadon Ifanc. Heddiw ni dangos chi 5 dull ymarfer syml ond effeithiol sy'n mynd i cael chi'n heini dros yr adeg ansicr yma. Y 5 dull ymarfer fi'n mynd i wneud yw press-ups, sit-ups, plank, squat a lunge jumps. A ni'n mynd i wneud 30 eiliad o waith a 30 eiliad egwyl. Right? Yr un cyntaf fi'n mynd i wneud yw sit-ups. Barod, 3, 2, 1. Right, 30 eiliad break. Cofiwch hefyd, cymryd digon o dŵr o'n ar eich breaks. Mae'n pwysig iawn cadw'n hydrated trwy'r sesiwn ymarfer yma. Yr ail dull fi'n mynd i wneud yw lunge jumps, sef eto dull digon hawdd i wneud. Chymod mewn i position lunge a just jump. Hanner ffordd na. Eto, cofiwch, cadw digon o dŵr. Dull ymarfer nesaf byddaf yn wneud yw press-ups. Digon syml. Lawr i press position a cadwch mynd. Barod. Awch. Hanner ffordd na. Break. Eto, wnewch siŵr chi'n cael digon o dŵr hwnnw. Break yn rili pwysig. Dull nesaf i squats. Eto, digon hawdd. Chwan cadwch. Trad naisa. Flat yna. Chwn mynd lawr 90 gradd. Dwylo mas i cadw'ch balance. Let's go. Hanner ffordd na, cadw'ch mynd. Break. Dull diwethaf byddaf yn wneud yw plank i benni off. Cadw'ch mynd o dŵr hwnnw. Cadw'ch mynd, chi'n neud rili dda. Rwy'ch stopo. Dull ymarfer diwethaf nawr. Plank eto'n dull digon hawdd. Mae'n cadw'ch back yn syth. Garos. Hanner ffordd na.
Da iawn chi. Diolch pawb yn gwylio. Fi'n gobeithio bod yr ymarfer hyn wedi bod yn helpu chi ac ffordd o cadw chi'n heini trwy'r cyfnod ansicr yma. Gobeithio gweld chi cymryd hir. Diolch.